Rok ya, borok SDM rok se ma. Lahar kwcharo. Lahar kwcharo. Tentwi tamo wngkha da sakar de. Tabok jora tei borok mungsa demand, mungsa tabok jora tei demand mungsa gose ko tak bwswk gori bajai kha chwng atam sing kasoman chwng mairok sai kasolai mani. Tabok ekta kaha, borok tabok kutho demand ni kok saya. Mane borok sudu gari phiyok ridi, aswk sao ta, hwnkhe chwng bono to mani maya. Borok complete khai di, oro agreement soi khai di. Haikhe chwng phiyok nai hai se. High level, kuchuk level thangnai, haikhe ba Omorpur ni, Omorpur hangkor ni hangkor pha, haikhe ba SDM tongwi tongnai. Norokni yago jotoni no tongkosong lukurokni yago eba je khotiknai rok kheto, kheto bai choba khainai je mai bormano joto dongso wngnai ha luphungjaknai, luphungjaknai rok yago jotono SDM ni copy tongo, hai ma? Copy tongo. Tabok se jora tei tamni yapri sajaya, tamni action najaya, tabok se jora tei thik ekta duita baji kana, tamo response khaikha? Ani confuse wngmani khe SDM tosil chini bangwi thani borok omo inquiry khaya, omo le mane chini document no chwngno ST tribal ni khakai borok le khaya, ang bono aswk 100% ma khaka bo hai khe. Oino jati Bangladesh ni bukung kolok rok phaima bo khe borok jaga jaga rang rogwi clear clear ma khaibo, chini Tripura sa clear se khaya. Omo hai bo chini MLA montri bo phaiwi naima nango. Vote problem chwng Delhi, Mumbai, Guwahati ni phai phai vote rok phai laibo, MLA banok rohobo, MLA mai pa mani pore hwnkhe chini Tripura songno siniya ang bo. Mane borok twmani bangwi mai siniya, borok power no phunuk wana borok MLA montri bo chini Tripura sa o. Chini ADC CM bo tong chini Sir Purna Chandra Jamatia, borok bo omo hai problem no phai nai phai khe ba chaya de ba phaiya. Chini oroni amchaini MP ni khe omo Pathanlal Jamatia. Bo bo phaiya. MDC hwnkhe Sodagar Koloi. Tabok jora phuni simi no, tabok jora tei phaiya. Lahar kasalaimani sa. Hwnkhe ang borokno kaisa khai phaiya. Hwnkhe borokno ang kaisa koi musugo. Norok vote phuru bre no chwng bura bire suksa se yok ya, vote ble line bachalai satung no satung hwnya, watui no watui hwnya, chwng vote ma rwlai jao. Hwnkhe borokno chwng MLA swnam, borok suru borokni salary no kaisa hajak tongma. Chwng to thansa no nai, chwng thansa ni joto no pairwi roho ble. Joto jaga bubagra kaisa khai maya. Bubagra ni bangwi borok power ma, borok power no phunuk nang ble MLA montri rok bo. Chwng no chini vote le joto se thansa, tai MLA montri thansa kwrwi bangwi chini Tripura sa thwngjago bui bai. Bole 100% ang je sima mote ani knowledge sibo ang. Phungni simi no lahar kasalaimani, norok sabono naising, saboni chubamung nang, eba tabuk se jora sabo sabo phaikha kisa sadi. Jodi se chwng tak chini MLA, chini MDC Sodagar borok jodi chuba lang khe chwng tini norokno media bo nahoya yok khumum, mungsa nahoya yok om hai gotna bo wngya wng khumung. Kaisa borok, kaisa omoni, kaisa block ni borok montri MLA tong se borok khai phai maya hwnkhe. Borok power no se borok phunuk maya, hwnkhe borok power no phunuk wana ta. Norokni nangkukmani borok sabo? Nangkukmani borok sabo naising norok? Chwng ba tabok SDM no naising ta. SDM na MDC na MLA sabo naising? MLA joto no borok. Lama swnamnai borok no naising. Borok tak chwng to borok bai MLA temla sa chwng phaiya hwnkhe. Omono tini norokni lahar kasuma thaio. Kebo norokni nangmani borok phaiya hwnkhe norokni lahar rosanai de, omo hai. Chwng rosaya, borok chini je, borok chini je chwng samano borok agreement ma khainai, ma gosenai haya, borok gose hwnkhe chwng khai, omo oro gari sa rok ya. Gari ni passenger ni jimidari borok mananai. Tosil borok SDM office borok rok mananai. Oro chwngno dosta rok di. Ha? Chini demand khe jagani tei phosol nainta kwai, nakra, labar, bo hai khoti thangmani, bo haini chwng omo khoti puron maya. Tabok jora tei borok hai kwbang sabo phai langkha, 2 mas 3 mas naising langkha, naising langkha, kwrwi kwrwi, khaya khaya. Saphai mani khe joto phai saphai kok kaha kaha no. Haba samung khaijak ya hai se. Khorok bwswk nukhungni eba family ni omo hai. Tao total tini ang tini manphi mani khe 100 ni upor chini ta khoti puron maya rok. Ani lo mo ang tak jaga kaphai tongma ani kheto se ang 1 taka sa mayo 1 kani ro thangjak hino thung man jaga se. 1 taka sa ang maya tabok jora tongkhe ani tei ada kani tongnai khe omo twi rongjak tak ma khaiya. Chwng nogo si mai, omo bai si mai kono tei khe kwrwng rok khe chai tonglai jabo. Nge ta khe chwng ration no si pai masa si mai kwrwi ni bangwi. Tabuk se jora tei sabo sabo visit khai phai, borok bai sabo malai phaikha. Chwng bai koi si malai phiya ko tabuk jora twi. Borok khe SDM no nang hai de. Chwng tak bai khe dui bar omo hai khailai lang, bon khailai lang, seso waisa khaijak tak tini oro. Si, wngha chalo. Tabuk borok action nai hwnkhe chwng tei kuchugo thang phinai ta. Tak je chwng chini demand no borok success khaiya hwnkhe chwng gari bon tei rosaya. Hwnkhe je chwng demand khaimano borok agreement o soi ma ronai, bwswk dino khainai, complete khainai. Hai bukhuk bai sai thangma bai wngya, chwng bukhuk bai samano chwng manwi manya. Nini ungkho ni lahar hwnkhe biyang thangma lama tei bwswk. Omo hwnkhe Telamra to yang Sabrum hi khana abo do, Sabrum. Omo road number wngkha 208 highway road, road number 208. Tini phung simi koita simi no lahar kaslaimani? Chwng lahar kasani si. 8 simi. Tapos jora kunu kaham response mai khna? Ta kunu spot chini kaham mai kho. Good news maya kho ta. Tabok jora tei bad news kho. Na, paithani sini moro di. Hambai kho. Amal Singh Jamatia. Tini to norok Ompi Tentwi kami o. Norokni o kami o kaisa samung choli tongmani bisingtwi no norok khaduwi norok lahar kasulaimani phung simi hai da. Tentwi kami o. Tabok o thaio norokni samung choli tongmani, construction choli tongo. Hingke o samung tangmani bisingtwi norok chajak wngwi amchaini lukurok kwbangma norokni kamini borok chajak wngwi jaga sekjakmani, jaga najakmani, kheto ari laijakmani rokno tei bino lahar kasulaimani. Tabok norok lahar kasulaimani reason tamo, tamo responsibility kaham manwi norok o lahar no rosana nangkha, tabok thik 2ta tamani time tongkha. Tamo kaham response manwi norok o lahar no rosani nangkha, sabo visit khlai phaikha, eba norok nangkukmani borok de phaiwi or jaga norok bai malaiwi de norokni lahar no rosanani nangkha, tamo sana muchungo? O, tabok chwng lama kasumani emne phuaini 8ta sing 2ta porjonto chwng kasumani Amarpur SDM hoite bo borok phaikha, phaiwi saphaikha borok chwng pass khainai, chwng pass khainai, bono chwng pass tabok no chwng twi rohornai hin sao, hwnkhe tei borokni company je lama highway khainaini borok company kotor bo haino bumung tongmaliya, bo bo haino khainai tabo pass khai borok signature amo borok laha. Borok rolaha tabo chwng bono hai chwng gari tabok pass khlai lana, jekha phano chwng 15 din bisingo se khainai borok sana, tabok se khainai sala borok. Hingke chwng oro likhito babe borok amo tabok amo khaiwi borok rohor kha ta. Norok lahar kaso phuru 8ta ni siming je tabok 2ta tamwi tongkha. Norok lahar kaso phuru malkhungo kanai kwbangma rwng swrwngnai tei rwng swrwngnai rok eba sak hamya rok kwbangma thanglaisa tongnai, abo to jotoni tongo, je lahar kaso phuru. Mane kunu kebengma rok, kunu derama rok ma to tong. Je malkhungo kanai rok, je public rok ta. Derama rok to kwrwi, hingke habano je amo rugi gwnang rokno kisa kaisa kuisu malai laha, tei amo je school satro rok bo kisa lai rw laha aswk. Acha, acha. Bo norok ni lahar kaso thaio, sabo visit khai phaikha, sabo norok bai malaina phaikha, norokni o sanmung no khnanani bagwi, norokni o khorang no khnanani bagwi, o norokni sanmung manthai sokthai no norokni o lahar thaio phaiwi saboni amo permission mane phaio omo khlai phaikha ta. O je chini lahar kaso thana phainai chini Ompi PS ni OC phailaha, tei block chairman phailaha, chini Ompi amoni RD block ni block chairman phailaha, tei Amarpur ni DCM phailaha. Tei tosil, tei Seswa ni chini office sir bo phailaha, yang Seswa ni. Phaiwi tei outpost ni. Tampok salangkha norok bai? Borok salangkha, samani nole chwng loge loge ni khainai, chwng amo salangkha ta borok dati khaisinai hinwi chwng ta gari pass khlai lai. Acha. Kheto to norokni kwbangma, norokni tei lukurokni mane khoting bai kha hai da. Twi lomwi tongkha, twi kwchai tongkha. Ha bo haino luphungjak tongkha. Je ha luphungjaknai, twi lomjaknai rok kheto rok mai ma borliya. Bisi nwi, bisi nwi, bisi nwi kala bisi tham romwi omo hai kheno. Baksa to kwbangma kheto bai nukhung cholainai tongo. Rubber bo haino kwbangma 100 200 buphang tan phaisa hai khna khnao. Omo koktamni bisingtwi khnamani bisingtwi chwng ma swngmani. Bo mai borok le je khotinai rok, borok le borokni manthai rokno mannai de tamo tini? Borokni manthai bo mannai hinwi borok bahai nwng kaso phaibai mani mannai hinwi borok bahai nwng tini lahar kamano phiyok lai kha ta. Mannai borok hai na? Mannai hi se borok bo sai sanglai ha tamo. Kheto khotingmani abo mannai? Bo mannai. Tei o je kithai nok baijak rok, kithai sekjaknai rok, borok khe mannai? Mannai hi se borok gose phaile hamba. Tomungno borok phaio, gosiwi bo tomungno norok manya hwnkhe. Chwng tei waisa hai khai phinai. Chwng tei waisa hai lahar kaso phinai hai nwng. Chwng aphuru tei kotor khlainai chwng aphuru tei nwng. Tei bo lahar kaso lai phinai. Tei bo lahar kaso chwng tei bo borok kwbangma naphiwi 200, ami emni kwbangma khaiwi chwng hajar hajar khaiwi chwng kaso phinai. Do, paithak nini sinimung rwdi. Ani mung khe Tentwi Para, ani mung khe Bulanath Hori Jamatia. Sir, tini to nini under o, nini PS under o. Nini Ompi ni PS bai na, sir? Namo, Ompi ni under no, khe ba Sechwani, ang khe Sechwa outpost ni borok ta. Seswa PS ni na. Nwng to Seswa PS ni wngwi oro jaga lukurok lahar kasuma thaio phaiwi. Phungni siming 8ta ni siming, phung 8ta ni siming tabuk dipor thik 2ta tamwi tongkha. 2ta na. Je malkhung bai thanglai sok khainai rok kwchai tongbaikha. Jamwi tongkha da. Ayang phainai rok bahaino Teliamura ni Omkor, ayang Champaknagar ni phainai rok, tei yang Udaipur, Amarpur ni yang phainai rok lahar kwbangma kwchai tongbaikha malkhung rok bai. Mano kunu kebengma rok ba kunu bahai derama Na, je phainai jo kasumani kunu kebengma le kwrwi. Kebengma kwrwi ta kha jodi no rugi tugi chanai kho, omo khe chwng pass khai rw ta. Ka rugi rok phai, phaikha, koita rugi phaikha, ambulance phaikha, o par khai rwkha. Emni abo tei kebengma kunu kwrwi, kunu kwrwi. Sir, amne bo or jaga borok lahar kasuma thaio nwng bo phung siming koktwma khnawi nwng oro tabuk swk jora nwng tongwi tongo borok bai loge rwi. Bahai borokni manthai sokthai rok tamo respond manwi le tamo sana muchung kaham de? Bas, ang sama bong sana muchung khe je bong je respond je manthai rok no manthung, je borok je khoti kmo borok no manthung, je gulo osubida rok borok manthung, obo hai ang sama. Nai kuno kebengma rok kwrwi na kuno incident wngma rok yang thanglai sokhainai rok malkhung rok? Abo rok le kwlai kwrwi swnam kwrwi ekdom. Ang tongbo jota. Kuno abo kwrwi, ekdom phiyok cholkha, tangkha ba, oi ambulance mane koita phaikha, koita rugi phaikha, abo chwng pass khlai rwkha. Borok pass khlai rwkha. Taisingo borok sama tongo. Tamungno tini je chwngno problem solve khainai hinwi, je tabuk je high authority kuchuk level aswk khamlai mani rok kok rwi thangkha lukurok bai malaiwi. Hingke lukurok bai malaiwi no borok manikha. Borokni lahar bo rosalaikha. Tamungno maya hingkha borok teibo bwskango lahar kasunai teibo omo choba chwng ongkhornai hwnmani. Norok le bomo hai nang le tamo sani muchung bono? Abo le tongo. Chini torof theke chwng kasuni hwnwi maya. Hai diba? Bongni jodi solokna wngthung, je manthai manthung, abo se aklak jai. Do, sir, paithakni sinimung rwdi. Ang bo khe sub inspector Wakhirai Debbarma. Do, hambai. Lahar kasulaimani phungo tabuk thik 2ta time kha. 2ta tamani yagulo chwng result manwi mankha oro Tentwi kamini lukurok borokni laharno rosalaimani mangpili. Borokni santhai, borokni manthairokno kaham respond manwino o laharno borok rosalaikha, lukurok logeo o andarnino naimwthang bodol bo tongo, borok manage khai tongo. Kwbangma malkhungrok kwchagwi tongkha, yang ongklogo phainai tei bwskango phainairok bo haino malkhung kwbangma, tamoni hinkhe highway road ni bagwi yang Teliamura, Champaknagar thangmani lahar tei Amarpur, Udaipur thangmani lahar thik kwcharono Tentwi kamio. tabok construction choli tongo samung. O samung tangthai, tangma thaiono lukurok lahar kasolaimani. Tini phungni siming tabok 2ta tammani jora. Ono borok, o borokno lahar no rwsaina halaikha.